og hérna merkilega góður, kannski ekki merkilega góður en frábær trommuleikur hjá Björn í þessu lagi. Og Kalli spila náttúrulega, Kalli heldur svolítið saman, Kalli er límið í þessu. Og ég mani því þegar við mixuðum lagið, þegar við hljóðblönduðum það, þá var Kalli á orgel Rásónu sem það á feitir honum. Og við vorum alltaf, eða vorum að berjast þegar hann fá hann til þess að hafa orgelið herra. Hann sagði nei, á bara að vera akkurat þarna og það að vera og ég sé það. Svo þegar maður hlustar á þetta í dag, þá var sko, áttan maður að segja því hvað, sko, 100% rétt, 100% réttu styrkur að því. Nema að flýgur svo hugmynd að fá eitthvað annað sound á þennan kafla í orgelið og við ákveðum að spila undirspilið aftur á bak og Kalli spili ofan á það sem og hann gerði í fyrsta bókstaflega, bara rendið sinn og kom askvaðandi alveg skælbrosandi og upptjúnaður inn í stúdíó, inn í kontraherbyggið þegar maður búin og hvernig var það, var það ekki gott og við snúum segulmandinu við og hlustum á þetta eftir og þetta er alveg frábært, þetta er svo undirspilað hjá honum. Það að segja, hann gerir svo miklu minna heldur en meira og fyrir bræðið er það svo gott. Það er sannan regluna sko að minna er meira.